Nam mite ho, tuni tarik 21, February lha, kum 2025, sun 12 vel chun GMFDI muna Pakai Pathen in Kuki Zo chate a Lhagao Theng a vilna ana um kit in, ngailutna thu, tahsa le lhagao a ikisemphat diu thu, ikisuhtup diu thu tampi eiphonpeh kit uvin ahi. Hiche lah a chun tunia ibol diu khohtah thil eiseipeh kit uve. Hiche a thuphon chu keiman jong kahin kijihdoh in, simdohna kahin nei ding ahin, iumna mun cheh uva lunglut tah in ana ngai kit u hite. Ibol diu khohtah eiseipeh uve, ibol diu khohtah eiseipeh uve, ana ngai ute. Veuvin nanghon, nagamsung u sutheng uvin. Nagamsung u, namun u sutheng uvin. Keiman kaopkhum kit ding ahi. Keiman kaopkhum theina dingin nagamsung u, namun u sutheng uvin. Kalosah kit dingu nahiuve, nagamsung u nasuhbuh chan uva nachan diu ahibouve. Veuvin, namelmateuvin atoupha namun u nanghon nahesoh kei uve. Amaho touphana sanga mun nomjo le thengjo keiman kapeh u nahilou u ham? Ipi kakivatsah kha nahiuvem? Twi theng tahtah ju le va ho ninglhingsel a kapeh u nahilou u ham? Tunia namelmateu khu nangho sanga chingjo le themjo hilou ham? Hinlah keiman nagam u hi nangho chihna le thepna nalo diuvin kakou pon. Keima lungdei banga athenga nalo diuva kapeh u nahibouve. Kami Israel te manna a kana vah banga, hiche gama khoiju le bongnoi lonna banga mun thengtah kapeh u nahilou u ham? Tunin kisutheng uvin lang, keima dei bangin, keiman kaopkhum theina dingin nagamteu sutheng uvin lang, keiman vannoi mite het in natung nauvinge. Ahin, kana katoh theina dinga nachung uva kadei thil khat aume. Hichu nagamsung u sutheng uvin. Nangho kisutheng, nakisuhtheng u angaiye. Keiman nagamsung u kalosah kit theina dinga, nanghon nagamsung u nasuhtheng u angaiye. Pakai Pathen in angailut achate, achate momo, tuni nikhoa alhagao thenga eivilnauva, eihoupinau, thukhohtah khat ibol diuva eiseipeh u chu ahi. Nagam u sutheng uvin, kisutheng uvin atile, aban ipi seibe diu ham, kanam mite ho? Hou lamkai ho, ipi ibol u ham? Ipi iboipi u ham? Pakai Pathen in amatah in nitin le phattina ibol diu, itoh diu eiseipeh uva, ipi dinga tuni chan geiya Pakai Pathen ihetthem thei nailou ham? Thilsoh ho hi vetauvo. Thilsoh ho hi veuvin, kanam mite ho. Suhtheng ding, suhtoh ding, septoh ding atame. Pakai Pathen in. Iumna mun cheh uva taona tah thoh in panla jing u hite, panla jing u tin. Pakai tohgon le thilgon le kouna hi hethem jing ute. Hethem jing ute. Kakipah e.